dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Vaupi nithum zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha khuapi fimcawnnak pengkomh zung ah rianṭuanmi Siaci Sang Ceu Oi cu CDM a tuah caah ralhrang nih a rian in an chuah. Sami khuapi ah bomb lamhsualnak in pa pakhat nunnak a liam. Mindat khuapi ah mipi inn pariat an kang. PDF Zoland nih mizapi ralkap min hmang in phaisa hal in a vakmi pa an tlaih. Zotung hmunram in Rakhine ralkap AA nih Chin miphun ralkap hna cu kahdoh ding in an bawh hna. KIA nih Luaije khuapi pawng um sac sakhan an lak i hriamthil tam ngai zong an lak chih timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha khuapi fimcawnnak pengkomh zung ah rianṭuanmi Siaci Sang Ceu Awi cu CDM a tuah caah ralhrang nih a rian in an chuah. Sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak a lak caah Chin ramkulh Hakha khuapi um fimcawnnak pengkomh zung ah rianṭuanmi Staff Officer Siaci Sang Ceu Awi cu thonghnih 21 April nikhat ah CDM a tuah i ralhrang nih thonghnih 21 May ninga ah a rian in an chuah tiah theih si. Online in a ka dohdalmi an um i ka lungfak ngai. Salen khua nu khuapa hna zong nih kan in ngaihchiatpi tuk tiin a kan topi i thonghnih 24 April nihnih zong ah vok an ka thah. Online in a ka dohdaltu pa hi CDM a tuah lomi a si caah rak i ralring u. Ṭihnung tukmi pa a si. A kalnak kip ah CDF Lautu ṭhatlonak lawngte a chim pinah CDF tlamtlinlonak lawngte a soiseltu pa a si tiin a dik lomi lawngte in ka mual a ka phoh caah tazacuai dingin kai timh liopi a si tiah Siaci Sang Ceu Awi nih Lungmali Post ah a chim. Fake account in a ka dohtu pa hi kan hlat cuahmah lio a si i zakhat ah zatuak 90 cu kan hngalh khawh cang. Ka zumh lomi minung pali an um i khuanu khuapa bawmhnak he kan check hna liopi ah fake account in a ka dohtu pa nih cun khuabawi ṭhatlonak kong a ṭialmi a van kuatmi zong kan hmuh. Chinram cozah biaceihzung ah tazacuai ka timh hna. Bual area ah vice chairman a ṭuan tiin a ka phuanmi zong hi sac ralhrang sin ah a ka report bak a si caah CDF zong nih ka zoh sawsawh piak hlah u law ka duh tiah a chim chap. Zotung hmunram in Rakhine ralkap AA nih Chin miphun ralkap hna cu kahdoh ding in an bawh hna. Chin ramkulh Zotung hmunram Ransi Sansat le Nobung khua kiangkap ah Chin miphun ralkap CNA phu hna an rat ahcun kahdoh ding in Rakhine ralkap AA nih an bawh hna tiah theih si. Ransi Sansat le Nobung khua kiangkap ah AA phu pawl cu i ṭhen in Chin ralkap CNA chungtel hna kahdoh ding in an bawh hna. AA chungtel pakhat cu CNA nih an tlaih caah AA nih ral ah an ser hna i atu bantuk in an tuah hi a si. CNA nih an tlaihmi Rakhine ralkap AA minung pakhat cu an thlah ṭhan cang tiah The Zotung Post nih a langhter. Cu pinah AA nih cu hlan tein Chin ramkulh chung khuapi hna cu an kut chungah um dingin kahdohnak a tuah i atu AA chungtel minung pakhat Chin miphun ralkap CNA nih an tlaihmi hi caanṭha ah i lak in CNA kahdoh i Chinram chungah hmunhma lak an timh caah Chin miphun hna nih AA phu pawl hi ṭha tein ralrin pek an hau cang tiah The Zotung Post nih a langhter chih. Sami khuapi ah bomb lamhsualnak in pa pakhat nunnak a liam. Chin ramkulh thlanglei Palawa peng Sami khuapi number 2 sang ah Chinmi pa pakhat cu thonghnih 24 April nikhat ah bomb aa lamhsual i a nunnak a liam tiah theih si. Ihkhun 16 sii-inn sak tharmi pawng ah a si i inn a um lo. Atu bantuk in bomb aa lamhsual caah a vorhlei ke a bul. AA sii-inn ah an kalpi nain an thlop khawh ti lo caah Rakhine ramkulh Cauṭaw sii-inn i an kalpi hnu ah a nunnak a liam. A ruak cu Cauṭaw in leikang leidonh tiang an rak thlah tiah Sami khuami pakhat nih a chim. Nunnak liammi Pu Lai Thang kum 68 cu a chungkhar hna he hotel lei ah ral an hrial i Sami khuapi an kir ṭhannak hi nithum lawng a si rih tiah theih si. Sac ralhrang le Rakhine ralkap AA kar kahdohnak ruangah Sami khuapi tualchungmi hna cu aa naihnak khuate hna ah ral an hrial i atu hi khuapi chungah a kir ṭhanmi minung tlawmpal an um cang tiah theih si. PDF Zoland nih mizapi ralkap min hmang in phaisa hal in a vakmi pa an tlaih. Chin ramkulh Tedim khuapi ah mizapi ralkap min hmang in phaisa hal in a vakmi pa pakhat cu PDF Zoland nih an tlaih tiah Tedim peng mizapi ukhruainak phu nih an thanh. 2024 April nikhat ah Tedim khuapi chung le a kiangkam khua pawl ah ZFU PDF Zoland min hmang in mizapi phaisa a haltu kum 20 tluk a simi Pa Mang Sian Tung cu PDF Zoland nih an tlaih tiah theih si. Atu bantuk kan tlaihmi hna hi kan duh ruangah a si ve lo. An dirhmun an cawlcanghnak ṭha tein kan zoh hna hnu ah kan tlaih hna i phungning tein kan tawlrel hna lai. Cucaah mizapi ralkap min hmang in lihchim hmang hlah u, kan ram a ṭhatnak ding ca tu ah a lamkip in i zuam cio u, tiah mizapi palik ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mindat khuapi ah mipi inn pariat an kaang. Chin ramkulh Mindat khuapi Bawa tisang ah mipi inn pariat ciam dihlak in an kaang tiah theih si. 2024 April nikhat zan suimilam 10 tluk ah Mindat khuapi Bawa tisang Forest Department tlanglei khual hriallam pahnihnak cungah a ummi mipi inn pariat cu ciam dihlak in an kaang tiah theih si. Mei a kangh lio ahhin ahohmanh lengchuak in mei hmih kan bawm ngam hna lo. Cun ti zong a har tuk caah har kan tong ngai tiah Mindat khuami pakhat nih a chim. Mindat khuapi chungah ti an harnak kumkhat tluk a si cang i khuami pawl cu tidin ding an ngeih lo caah tiva ah kal in ti an than tawn. Cucaah mei a kangh lio ahhin hmihnak ding ti a um lo. Tlawmpal a rauh hnu ah meithat mawṭaw a ra i khuami hna he i bawm in an hmih tiah theih a si. Ṭhal caan chungah Mindat khuami pawl ti an har chin nakhnga lo ṭuanvo ngeitu hna nih tlangtlak piak ding in khuami hna nih an chim. KIA nih Luaije khuapi pawng um sac sakhan an lak i hriamthil tam ngai zong an lak chih. Kachin ramkulh Luaije khuapi pawng um Singlungtlang sac ralhrang Byuha sakhan cu KIA nih 2024 April nikhat ah an lak khawh i hriamthil tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih si. Bawmaw Luaije lampi um Singlungtlang Byuha sakhan cu a luancia mah ni 27 thawk in KIA nih an kahdoh i April nikhat ah an lak khawh pinah hriamthil phun tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Helicopter ṭumnak aa telnak Byuha sakhan a si i hriamthil phun tampi an lak chihmi lakah hriamngan pawl zong aa tel. Hmunhma zohfelnak an tuah lio a si rih tiah KIA he naihniam in a ummi pakhat nih Tachileik News ah a chim. Luaije khuapi in sac ralhrang pawl an zaam caah KIA nih khuapi an humhak cang i April nikhat zong ah Luaije khuapi in a zaammi sac ralhrang pawl i an chungkhar hna cu Mansi peng Ciammai khuapawng ah sac ralhrang nih bomb an thlak hnawh hna caah minung panga an thi i hliam a pumi zong an tam ngai tiah theih a si. Senglungtlang Byuha sakhan le Luaije khuapi cu KIA nih a humhak khawh hnu in Kachin ralkap KIA le KIA hruaimi ṭangṭi phu hna cu tualchung mi hna nih lunglawm tein an don hna tiah theih a si. Shwebo khuapi ah sac luh ding in mino hna min cazin latu sac ralhrang chungtel pathum an kah thah hna. Sagaing ramṭhen Shwebo khuapi ah sac luh ding in mino hna min cazin a latu sac ralhrang pakhat, palik pakhat le sac ralhrang caah rianṭuantu minung pakhat an dihlak ralhrang chungtel pathum hna cu April nikhat zing suimilam 6 tluk ah tualchung hriamtlai phu hna nih an kah thah hna tiah Shwebo Crocodile phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih khatit ah a chim. An pathum ning in an kah hna i an thi dih. Aung Phyo Mi hi sac kuttang palik a si. Sanai hi sac ralhrang a si. Tan Zing U hi Ziphiu khuami a si i sac ralhrang nih nawlngeihnak a lak in ralhrang caah rianṭuantu a si. Meithal zunkhat le kuan pawl zong an lak chih tiah a chim. Kahdohnak cu Shebo peng mizapi humhimnak phu le Shebo Crocodile ralkap hna an si i nunnak liammi le hliampumi um loin hnulei an tolh ṭhan kho. Mizapi harnak a petu sac ralhrang chungtel pawl cu fahnak pek in dantatnak kan pek hna lai tiah Shebo Crocodile phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim chap. Myitkyina khuapi ah pipian i thitnak in kumhra ngakchia pa pakhat a nunnak a liam. Kachin ramkulh Myitkyina khuapi ah kumhra ngakchia pa pakhat cu nylon hri in sermi pipian cungah lente aa celh i hri nih a hngawng a ngerh caah a nunnak a liam tiah theih a si. 2024 mah ni 31 zanlei suimilam 5 tluk ah Puta-O pengkomh Sumprabung khuapi in Myitkyina khuapi ah sianginn a va kaimi kumhra ngakchia pa pakhat cu Kachin miphun pawl an umnak sang Tayo kung pawng ah a pi le a pu a va leng hna i a pi inn pawng a len kar ah nylon hri in sermi pipian cungah lente aa celh i hri nih a hngawng a ngerh caah a nunnak a liam tiah Ayeyarwady mibawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Mibawmchantu phu an phanh ahcun minute 15 a rak rauh cang caah ngakchiapa cu rianrang in an thlop nain a ngah ti lo tiah theih a si. Thailand ram nitlaklei ah mawṭaw aa let i Myanmar rammi 14 nih hliam an tuar. Thailand ram nitlaklei pengkomh ah a tanglei lam in Thailand ram chungah phungning loin a lutmi mawṭaw pakhat cu lamthlang a tlak caah mawṭaw aa citmi Myanmar rammi minung 14 nih hliam an tuar tiah theih a si. 2024 mah ni 31 zan ah a tanglei lam in Thailand ram chungah phungning loin a lutmi Myanmar rammi pawl an i citmi mawṭaw pakhat cu mawṭaw khaltu nih a seh a control khawh ti lo caah lamthlang lei ah a tla i mawṭaw aa citmi minung 29 chungah 14 nih hliam an tuar, panga cu an zual ngai tiah Sangkhalaburi palik bawi nih a chim. Palik pawl nih chekhlatnak an tuah ning ah Myanmar rammi pawl hi Thailand ram chungah ke in an lut hmasa. Cun mawṭaw pakhat nih a don hna i atu bantuk thil a hun can hi a si. Mawṭaw khaltu cu a zaam i aa citmi Myanmar rammi vialte cu Myanmar ram ah an kuat ṭhan hna lai tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.